sala rinding, kupalekona alanganna banua. Salian dio te kamatean mato-matongki, ba'tu injoki, kikua kurre sumanga' lako kamu mintu' sola nasang. Tu rampo untongkonni inde allo lekona tomatuangki. Kurre sumanga' lako to ma'parenta, ke denni mentingayo lan te attu totemo. Kikua kurre sumanga' tu mangka membengkan attu ba'tu isin la umpilei te batang rapuna tomatuangki. Kikua kurre sumanga'. Lako pa'tondokan sia mintu' to mangura, kurre sumanga' tu mintu' lala-lala limammi sia pa'tangngarammi, mulai di pammulanna te sara' sae lako ma'attu totemo. Kikua kurre sumanga'. Ke den mani te mai kadangki tang melo-melo mentama talinga duanta, kikua tabe' sala garaga pulu'. Ba'tu den mani te tengkaki tang tengka melo, kikua tabe'. Ba'tu den mani te mai sorong tungkai, apa sangadinna baina attungki katu sipi'. Lako siulu'ku sia anakku, kukua, tontongmo sipakaboro', namitae te tomatuanta, apa kukua palakungku lako kamu sola nasang, tontongko sipakaboro' susi tonna denpa tomatuanta. Mai padang to tu la kiparampo, la'bi tang ganna'na kikua tabe', kurre sumanga'. Iya, iamoto tu kada mali' itu naparampo lako, apa naparampo te mai mintu' to ma'rapu lako kita sola nasang, kurre sumanga'. Sitarru'na ke denni tu la naparampo to ma'parenta di benakku. Oh, siade. Koyo. Susimoto lako kita sola nasang, saba' madinge-dinge te kutiro. La mentama miki' acara sitarru'na iamotu istirahat. Silakan di, iate mai kipasule lako tondok. Dako' pa to, susi te jomai tata ibadah nina, orang kumua, anna mangkaki' istirahat, la ma'doa pemusungan jenazah miki'. Jadi silakan ambe' injo' lan te tondok mipatarru'i. Jerry, denraka Jerry atau Mande maki'. Le. Apa? Apa? Pasti. Siri aku. Oh iya. Male ko misola dolo. Oh, ikemo. Nena' mo laku ma'lorong jomai, ma'lorong sepeda. Iya, apa biasa oleh medan peperangan jadi butuh bantuan. Kemana mikir kata, Dis? Oh, anta tali benno. Itu security-mu. Ada ka pengawas, pengawas lapangan tu. Dam salah sa kumande ni dalam ni kumande tu. Iya, marassan sia napasakka te mai. Dulu ko pengawas. Injo-injo tu lana pematoto'na batang kaleta. Informasi lako kita sola nasang. Ke mangka melo diparimpuni inde batang rabuk dako'. La pada-padaki nala katan dako' makalen. La ntiro malisu te pa'kaboro'na Puang sepanjang diangkaran te mai mintu' sara' na sae lako diparimpuni marampa'. Ko tantu la dikurre sumanga' langngan Puang. Ke tasaina batu melo-melo situ cuaca dako', sebisa mungkin jam-jam 6 kita ibadah. Pako tadi bisa mau kate cuaca. Dan kami juga harus kembali mempersiapkan segala sesuatunya. Saya minta maaf sabab mani sudah juga mau jomai Palopo. Ya, jadi sampai bongi saya melayani di Palopo, makanya kuantisipasi. Ditanda bara ke cuaca dan yang mani longsor, makanya BPK yang mengambil bagian hari ini. Tapi kurre sumanga' langngan Puang, kami berangkat kemarin setelah ibadah, melayani jam 5 sampai jam 8, sampai tette 10 bongi, sampai bongi kisule jomai. Saya lupa jam berapa tadi subuh ki rampo sabab di pela-ela apa. Ya, jadi satu hal. Oke, pemirsa, kita tutup mi dulu dan nanti kita lanjut kalau pergi ma'kaburu', guys, ya. Jadi akhiri mi dulu te keluarga. Karena berhubung juga kita sudah lapar ini. Dan kami juga mau makan dulu bersama bapak-bapak di samping saya ini. Tuak. Iyo, oh, tuak. Makan dulu, guys. Kita mau makan siang dulu. Nanti lagi baru lanjut. Oke, pemirsa, sampai berjumpa lagi.